Laki. Lakihan mo yung bundok. Yeah, kuy. Laki ang ruman. Oo, dapat maiksi lang yung bundok sa taas. Okay. Doon mo kasi lagay sa taas gid. Sa baba mo ba'y ginasulat? Dito? Opo. Yan, tapos doon din sa taas ang bundok. Yan, isa pa. Ito? Kasi naglaki-laki ron. Sa taas kasi. Doon, sa taas, doon. Ito? Oo. Yan. Ano pa? Ay. Ay, napilog. Ay, nabilog. Ay, na may tuldok. Ganito. Guhit bago tuldok. Kuno, kagaya no, yun o. Yung pangalawa. Oo. Tuldok kali. Oo, tuldok ha. Tuldok Kala ko hindi. A. A? A na bilog. Opo. H. H. Mahaba na may bundok. Mahaba dapat yung guhit sa taas. Taas. Yan. Ta. Opo. Ay. Puso. Hayaan mo yung pusa. Lisi. Fs na. Fs. F. Opo. Ba't maliit? U. Habaan mo na hanggang sa taas. Yan. Kala ko jati. Puso galit po. Dito ang guhit sa isa sa taas. Bakit walang guhit? U. Lisi. Galing. Kala ko yung si Puki malit gali. Sa taas na kasi. Kita? Oo. Kasi mali-mali naman yung sulat mo. Ta? Ta. A. Y. Y? Opo. Ano? Y, yung kasulat mo kanina. Nalimtan ron. Paano Y high? Yung may paa sa baba. Paa? Oo. Y? Oo. E. E? Opo. Ito. A. A? Na malaki. Ay, lit-lit na yan. Ay, ano ra, nagbaba ron? Dito kasi sa taas ka maghaba. Wag dyan sa baba. Burain mo yung dong lampas. Ang kaya lang? Dito, hanggang dito lang sa guhit. Sabi mo malaki na eh. Oo nga, pero hindi lampas. Dito, sa taas. Yan, mali-mali kasi sulat mo eh. Ano pa? M. M? Malaki. Laki? Oo. Nakababa na yun. Opo. A. A? Opo. Nabilog? Opo. U. Baligtad na bundok. Litiit. L. L? Opo. Ganito? Opo. Bago, Litiit. bago A uli. A ulit. Opo. Tapos na. Bukas ulit. Opo, bukas ulit.